koleżanka perfumowa, ale też z Instagrama, dopytywała mnie o ten zapach. To jest jedyny flakon marki Makeda, który ja mam. Zapach się nazywa Makia, nie wiem. To jest taki zapach, jak powstawał 4 razy więcej, to jakby widziałam największą szansę w tych nutach, w tym zapachu, że to będzie coś ewentualnie dla mnie. Ciekawy flakonik, ciekawy korek. Powiem szczerze, dla mnie ten tuż po rozpoczęciu to jest coś takiego dziwnego, nie do końca mi pasującego, ale po chwili bardzo szybko dochodzą głównie owoce. Owoce, które są takie lekko gdzieś tam fermentujące, ale to jest wszystko trzymane w ciekawym tonie i mam wrażenie, że gdzieś tam mocno zauważalny melon w takim wydaniu trochę w pozytywnym sensie chemikaliowym, jak na przykład w pewnym zapachu Del Rae, które kiedyś miałam, czy też w takim klimacie trochę jest taki aspekt we Feniksie Bogdana Parfum Craft. Coś lekko przybrudzonego, lekko jakiś tam powiedzmy dym, animalistyczność, ale to jest tak wszystko niuansowo, to nie jest jakieś takie mocno przybrudzone, problematyczne. Jest to ciekawe, intrygujące i według mnie noszalne.